юмах тӗнчи, вӗлтӗр-вӗлтӗр юр пӗрчи. Мӗн пирки пӑшӑлтатать, тен, сӳнми телей сунать. Юмахри асамлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Вӑй-халӑрсем ан иксӗлччӗр тесе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн алӑкне яриех уҫатпӑр. Ку эрнери саламлӑ ҫырусем патне хаваспах куҫатпӑр. Мӗн хитре, хирти чечек ҫеҫке ҫурсан хитре. Мӗн аван, пирӗнпе тӑван юнашар пулсан аван. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче пурӑнакан Евдокия Михайловна Васильевӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе кӑмӑлтан саламласшӑн. Вӑл 1940-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче Упамса ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн колхозра, кайран 5 ҫул шкулта тирпей-илем кӗртнӗ. 1960-мӗш ҫулта шкула вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме килнӗ Каншел ялӗн каччине Георгий Прокопьевича качча тухнӑ. 1961-мӗш ҫулта анне Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Упамса шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентме пуҫланӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗренекенӗсем паян та ырӑпа асӑнаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, тӗл пулусене чӗнеҫҫӗ. Аттепе анне туслӑ пурӑнса виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. 51 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ мӑшӑр. Атте пурнӑҫран уйрӑлса кайни 8 ҫул та иртрӗ. Аннеҫӗм пуҫне усмасть, малалла ӑнтӑлать. Унӑн юратӑвӗ пурин валли те ҫитет. Паян вӑл хӑйӗн ӑшшине 12 мӑнукӗпе икӗ кӗҫӗн мӑнукне парнелет. Алеша кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнакан анне пӗр самант та пушӑ лармасть. Ал ӗҫ тӑвать, ҫула пахчара кӑштӑртатать, мӑнукӗсемпе кӗнеке вулать, сӑвӑ калама вӗрентет. Аннеҫӗм, сывлӑху ҫирӗп пултӑр санӑн, эпир санпа мухтанатпӑр. Аннене саламласа Геронтий ывӑлӗ кӗвӗленӗ. Альбина юрату ҫырнӑ, Ольга Лукова юрлакан «Пурнӑҫ тытӑмӗ анне» юрӑ парнелетпӗр. Салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗ, кӳршисем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса. Мӑшӑрӑма, юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, ӑшпиллӗ асаннене, кукамая, Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче пурӑнакан Лариса Анатольевна Вековӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул, килӗшӳ, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Аттепе анне Василий Аверкиевичпа Лариса Анатольевна иккӗн юнашар утма пуҫланӑранпа 60 ҫул та ҫитрӗ. Ку уява чи телейлисем ҫеҫ кӗтсе илме пултараҫҫӗ. Аттепе анне тӑватӑ ача ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратрӗҫ. Василийпа Николай ывӑлӗсем ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа таврӑннӑранпа ҫемье ҫавӑрса колхозра ӗҫлеҫҫӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Галина Курнавӑш шкулӗнче ачасене ӑс парать. Ҫав ял каччипе ҫемье ҫавӑрса тепӗр хӗрӗ Елена Шупашкарта ҫемьепе пурӑнать. Аттепе анне аслӑ ывӑлӗн ҫемйипе 30 ҫул пӗрле килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра ӗҫленӗ. Атте механизаторта, анне тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн чыс-хисепе тивӗҫнӗ. Тав хучӗсем те нумай. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Пурнӑҫра тӗрлӗрен кӗнчере пулсан та аттепе анне пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пурӑннӑран ҫамрӑклӑхри хитре сӑнне, яштака пӳне ҫухатман. Пире ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ парнеленӗшӗн тайма пуҫ сана юратнӑ аннеҫӗм. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Тата пирӗн Василий Васильевич тетен те ҫак кунсенче раштавӑн 29-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Саламласа иксӗлми вӑй-хал, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Юратса та хисеплесе мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс. Аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Ҫуралатпӑр тӗнчене атте-анне килӗнче, ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне пилӗпе. Мӗн авалтанах ӑруран ӑрӑва, ламран лама пыраҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Феоктист Арланова 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн аттен, асаттен, кукаҫин ӗҫченлӗхӗпе тӑрӑшулӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрмашать. Кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет. Ӗҫлекен ҫын ватӑлмасть тесе вӗрентет пире атте. Аттене мӗнпур ырӑ кӑмӑлтан малашнехи кун-ҫулӗнче те аптраманлӑх, ӗҫе, пурнӑҫа юратни тапса тӑтӑр тесе ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Телей те савӑнӑҫ ан иксӗлччӗр пирӗн юратнӑ тӑван ҫыннӑн. Паллӑ ҫавра ҫула ҫитиччен тунӑ пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫ ҫулне тата та ҫутатса, илемленсе пыччӑр. Атте, тавах сана пуриншӗн те. Эпир яланах сан умра парӑмра пулӑпӑр, сана хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Атте пурри вӑл чӑнласах та телей, атте пурри вӑл ӑраскал. Хамӑрӑн юратлӑ ҫыннӑмӑра яланах упраса пурӑнасчӗ. Мӑнуксемпе пурнӑҫ тӑршшӗпех савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр ӑна. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсӗ чи лайӑх атте. Чунтан хисеплесе илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ. Авӑн 31-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑшкас Мӑрат ялӗнче пурӑнакан Евгения Ивановна Яковлева 90 ҫул тутарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилей ӗҫӗпе эпир унӑн ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем хаклӑ ҫыннӑмӑра пур кӑмӑлтан саламласа пурнӑҫра иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ӗлӗк нушине нумай курнӑ, халӗ ырлӑх курса 100 ҫула ҫитиччен пурӑнмалла пултӑр. Йывӑр ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ Евгения. Хӑрушӑ вӑрҫӑ пуҫлансан ашшӗ Иван Егорович Егоров йывӑр чирлесе вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Амӑшӗ Ирина Максимовна тӑват ачапа тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Анне ҫемьере аслӑ пулнӑран шкула ҫӳреме пӑрахса колхоз правленине техничкӑна ӗҫлеме кӗрет. Ӑна ҫав вӑхӑтрах МТС тракторисчӗсене валли апат пӗҫерме ӗҫ шанса панӑ. Ирхи 2 сехетпе тӑрса мӑн хуранпа яшка ҫакса яратӑмччӗ те 4 сехет валли апат яланах хатӗр пулнӑ. Апатне уйсене, ӗҫ вырӑнне кайса ҫитермеллеччӗ. Чашӑк-тирӗкне те хамӑнах ҫуса тасатмаллаччӗ. 5 ҫул ҫапла ӗҫлерӗм. Вӑрҫӑ чарӑнсан почтальонкӑра ӗҫлерӗм, каласа парать пирӗн анне. 1956 ҫулта Георгий Яковлевичпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Пӗр хӗрпе 3 ывӑл ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Шел те, атте чире пула 9 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра ӗҫлерӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе анне ырми-канми ӗҫлерӗ. Кил картишӗнче нумай выльӑх усрарӗ. Сутса тупӑш турӗ. Ачисене вӗрентсе кӑларчӗ, кашни мӑшӑрлантарчӗ. Эпир ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн аннемӗре тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртнине пӑхмасӑр, кашни ҫӗнӗ куншӑн савӑнса, ыранхи кун ҫинчен ӗмӗтленсе нумай ҫул пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Хисеплӗ Евгения Ивановна Яковлев ячӗпе юрӑ парнелекенсем, ывӑлӗсемпе хӗрӗ, кинӗсем, 7 мӑнукӗпе 8 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр наци куравӗнче ӗҫлекенсем. Эпир сирӗн саламсен кӑларӑмӗ урлӑ хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ, ырӑ кӑмӑллӑ тӑхлача Лидия Витальевна Ивановӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн. Вӑл Пушкӑрт Республикинче кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Халӗ те Пушкӑрт Республикинчех Пелепей районӗнчи Хушӑлка ялӗнче пурӑнать. Ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, чун лӑпкӑлӑхӗпе канӑҫлӑх, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Хушӑлка ялӗнчи тепӗр тӑхлачӑн та Зоя Михайловна Титован кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та сывлӑхпа ырлӑх, малашне те хальхи пекех хитре те кӑмӑллӑ пулма сунатпӑр. Хушӑлка ялӗнче пурӑнакан Феодина Петровна Ивановӑн та нумаях пулмасть ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Чӗннӗ ҫӗре ҫитейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Кая юлтӑмӑр пулсан та пысӑк уявпа саламлатпӑр. Талинӑн аппӑшне те тӑхлачӑна Елена Витальевна Ефремовӑна, Геннадий Витальевичпа Надежда Елизаровна Никитинсене, кӳршӗсене, Жунжуровсемпе Сутеевсене тата пире пӗлекен пур хӑтапа тӑхлачсене те Чӑваш Республикинчен Шурӑ Шупашкар хулинчен Ҫӗнӗ ҫул саламӗ вӗҫтеретпӗр. Сире хисеплесе те юратса Маргарита Павловнӑпа Анатолий Кузьмич Максимовсем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши? Лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар мар атте пилӗне. Лавӗ ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче Владимир Степановичпа Антонина Семеновна Михайловсем пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Антонина Семеновна Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче 1937 ҫулхи ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Владимир Степанович Патӑрьел ялӗнче 1937 ҫулхи апрелӗн вуннӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Вӗсен ачалӑхӗ йывӑр тапхӑра лекнӗ. Аттепе анне ачаран туслӑ пулнӑ. Пӗри теприн валлиех ҫут тӗнчене килнине чӗрепе туйса илсен 1960 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем Нӗркеҫри шкулта ҫичӗ ҫул, Комсомольски салинче вӑтам пӗлӳ пӗрле илнӗ. Халӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел ял тӑрӑхне кӗрекен Аялти Хыркассинче тулли те ӑраскаллӑ пурнӑҫпа кун кунлаҫҫӗ. Владимир Степанович хӑйӗн пурнӑҫне ҫӗр ӗҫне аталантарассине халалланӑ. Вӑл Чӑваш ял хуҫалӑх институчӗнчен 1961 ҫулта ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ, тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ӑна 1983 ҫулта Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ агрономӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Антонина Семеновна Канашри медицина училищинчен вӗренсе тухнӑранпа 40 ҫул ытла халӑх сывлӑхне сыхлас ӗҫре вӑй хунӑ. 2014 ҫулта Михайловсен туслӑ ҫемйи юратупа шанчӑклӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. Владимир Степанович ял старости пулнӑ май аялти Хыркассине ҫулта ҫутҫанталӑк газӗ кӗртнӗ, шыв пӑрӑхӗсем хывнӑ, асфальт ҫул сарнӑ ҫӗрте ырми-канми тӑрӑшнӑ. Юрий ывӑлӗ пулӑшнипе яла вӗтӗ чулпа сарса ҫул тунӑ. Михайловсен Юрий ывӑлӗ ашшӗ-амӑшӗн чысне упрать. Вӑл Промтехстройсервис пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ. Михайловсем виҫӗ мӑнукпа, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукпа киленеҫҫӗ. Михаил аслӑ мӑнукӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш номерлӗ ача-пӑча больницин тӗп тухтӑрӗ, Владимир ертӳҫӗ, Максим прораб пулса ӗҫлет. Степа, Федя, Ева, Вера кӗҫӗн мӑнукӗсем пурри чӑн телей. Эпир аттепе аннене, асаттепе асаннене, аппапа йыснана ҫирӗп сывлӑхлӑ вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫ тата тулли телей сунатпӑр. Турӑ сире асапран упратӑр, сывлӑх парса пытӑр. Саламласа Михайловсем, Гладковсем, Юра ывӑлӗ, Галя кинӗ, Миша, Вова, Максим мӑнукӗсем, Ольга, Инесса кинӗсем, Степа, Федя, Ева, Вера кӗҫӗн мӑнукӗсем. Упӑшкана юрас тесе ирпе ирех тӑратӑп. Ан вӑрантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Ан вӑрантӑр-ха тесе чӗрне вӗҫҫӗн ҫӳретӗп. Упӑшкана юрас тесе шӑртан кукӑль тӑватӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе умне пырса лартатӑп. Вырӑн ҫинчех ҫитер тесе. Кӗрешес тесе фитнес-клуба ҫӳретӗп. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепрештӗн тупмалла. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсан тепрештӗн тупмалла. Ҫавӑнпа упрама. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепрештӗн тупмалла. А мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен, мӗн тӑвас тен тупата. Упӑшкана ҫухатсассӑн тепре ӑҫтан, тепре ӑҫтан, тепре ӑҫтан тупмалла. Хаклӑ редакци, сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, хаклӑ тӑванӑмӑра Нина Савватьевна Петровна 70 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Вӑрнар районӗнчи Уйкас Юнтапа ялӗнче ҫуралнӑ. 1975 ҫулта кӳршӗ ялти Уйкас Кипекри Николай Петровпа качча килнӗ. Ҫавӑнтанпа 30 ҫул ытла вырӑнти хуҫалӑхра «Звезда» колхозра тӑрӑшнӑ. Нимӗнле ӗҫрен те хӑраман, фермӑра та тар тӑкнӑ, уй-хирте те вӑй хунӑ. Сӑпайлӑ мӑшӑр пӗтӗм ӗмӗрне колхоз ӗҫне халалланӑ пулин те кил-йыш ӑшши пирки манман. Ҫурт-йӗрне те ҫӗкленӗ, ачи-пӑчине те ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Аслӑ хӗрӗ Людмила паян кун Самар тӑрӑхӗнче, унӑн хӑйӗн ҫемйи. Кӗҫӗнни вара Альбина юнашарах, Уйкас Кипек ялӗнче кӳршӗ касра. Вӗсем унта Николай Ижелеевпа тата виҫ ачипе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Амӑшне, кукамӑшне кулленхи ӗҫре пулӑшаҫҫӗ. Нина Савватьевнӑна халӗ уйрӑмах тӗрев кирлине аван чухлаҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен вӑл иртнӗ ҫул упӑшкасӑр тӑрса юлчӗ. Хурлӑхӗ чӑтма ҫук йывӑр пулсан та пурнӑҫӗ малаллах. Ҫавӑнпа эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ юбилярӑн мӑнукӗшӗн те паллӑ кун. Арина Ижелеева паян 17 ҫул тутарать. Кӑҫалхи ҫулталӑк уншӑн питех те яваплӑ. 11 класс ӑнӑҫлӑ пӗтерсе малашри кун-ҫула палӑртмалла. Унӑн ӗмӗчӗсем пурнӑҫланса пыччӑр. Кӑмӑлтан саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын калалать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Чул пек калас сӑмаха каласчӗ, чуна ҫӑрапа питӗрсе хурас марччӗ. Пыл пек тутлӑ сӑмахсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ парнелес тетӗр пулсан пирӗн пата Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитсемӗр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8800 201 1070. Тепӗр хут Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр, тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.